Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы котьку сямен валтӥсез бордысен. Чакласько но шуныт кариськемен липетъёс вылысь лымы куашка. Туннэ Ижкарын гинэ кык вӧсь луон учыр пусъемын ини. Миллион тонна йӧл поттон — элькун понна быдэстонтэм ужпум, вераз Александр Свинин туннэ Вавож ёросэ вуылыкуз. Отысь луч возёсын ферма усьтӥзы. Шаерамы Выль арлы но ым усьтонлы сӥзем сюрслэсь ятыр ужрадъёс ортчозы. Соослы кутскон сётӥзы школа ёлкаос. Эктонька удмурт шаертӥ юмша. Ӵапак таӵе пуштросо шудон малпазы милемын ӵош ужась эшъёсмы Выль ар азьын. Элькунысь спасательёс чакласькыны куро: шуныт кариськемен липетъёс вылысь лымы куашка, соин валче кышкытлык кылдэ. Туннэ Ижкарын гинэ кык вӧсь луон учыр пусъемын ни. Кыказ учыръёсы ик адямиос МЧС доры вазиськылӥзы. Соин МЧС-лэсь куронъёссэ одно ик лыдэ басьтоно. Луонлык вань ке, юртъёслы матэтӥ ветлоно ӧвӧл, озьы ик автомобиль кузёослы но машина кельтон интыосты чакласькыса быръёно. Ватсалом на: липетысь лымы яке йӧ ӟузыръёс усьыса вӧсь луон учыр пусъемын ке, адямилэн тазалыкезлы урон ваемез берыктыны кулэ луоз интыез утялтӥсь предприятие. Толсур понна туннэ тужгес шуныт нунал. Шаерамы 2 градус возиське, пусъё синоптикъёс. Оглом толэзь но азьвыл аръёсын ӵошатыса шунытгес. Температуралэн нормаез 16,6 градус кезьыт ке, таяз арын со 8,2 гинэ кезьыт возьматэ. Нормалэсь со 2,1 градуслы шуныт. Арня пумын Выль ар уе куазь озьы ик небыт возиськоз, уз лымыя. Шуныт куазьлы луыса, Выль ар шулдыръяськонъёсы но калык чакламлэсь уногес пыриськоз. Туэ 100 котыр ужрадъёсты ортчытыны малпамын. Арлы быдэ сямен отчы ог 50-70 сюрс адямиос пырисько. Но туэ лыдпус кык-куинь поллы уногес луыны быгатоз, веразы туннэ кун пуш ужъёсъя министерствоын журналистъёсын пумиськонын. Татын ик верамын вал: Выль ар уе дежурствое потозы 800 пала катрадлыкез чакласьёс. Но полицейскойёс али кужмоятэм режимъя ужало ни. Трос калык люкаськон интыосы вуэм муртъёсты кышкытлыклэсь утён понна сюресъёсты бадӟым машинаосын ворсаны чакламын. Таӵе амал арлы быдэ кутӥське. Полицейскойёс валэкто: озьы бадӟым машинаос калык пӧлы пырыны уз быгатэ. Тросэз интыосты эскерозы кинологъёс. Соин ӵош вазиськон вань калыклы но: улонлы кышкытлык вайись учыръёсъя одно жингыртоно полицие. Туннэ шаерысь эмъяськонниос ӝог эмъюрттэт сётонъя 35 автомашинаос басьтӥзы. Тодады вайтом, кык арня талэсь азьло тазалыкез утёнъя министерстволэн автопаркез 22 машинаосын выльдэмын ни вал. Соослы элькун бюджетысь коньдон висъямын вал, нош туннэ басьтэм машинаослы федерал коньдэтысь уксё вуиз. Ватсалом на: ӝог эмъюрттэт сётӥсь машинаосты 2015-тӥ арысен вошъяны кутскизы. Туннэ нуналлы автопарк 70 процентлы выльдэмын. Улосъёсы инвестици кыскон но инвесторъёс понна тунсыко карон ужпумъёс ӝутэмын вал Россия Кун Кенешлэн пумиськоназ. Нуиз сое Владимир Путин. Кенешонэ пыриськиз Элькун тӧро Александр Бречалов но. Бӧрысь мерлыко сайтысь бамаз ивортӥз: Путинлэн куронъёсыз Удмуртиын котыр ласянь быдэстӥсько. Нош вераськон мынӥз уж бергатон удысын тыршисьёслы условиос кылдытон сярысь. Улосъёсты инвестициосты кыскон — со элькунъёслэн экономика ласянь азинскемзы, бюджетэ вуись вытъёс сяна, выль ужан интыос но улӥсьёслэн уждунзы, пусйиз Владимир Путин. Нимысьтыз саклык висъяськиз бизнеслы кадръёс дасян ужпумлы. Со понна ӧнер сётӥсь дышетсконниос туала улонлэсь кулэяськонъёссэ лыдэ басьтыны кулэ. Мукет шугъяськытӥсь юан — со улосъёсты азинтон вылысь коммерци кредитъёс басьтон. Таӵе вормонтэм пунэмъёслэсь куштӥськыны тыршоно. Табере та кредитъёсты кутон яке соослэсь куштӥськыны быгатэм вералоз улос кивалтӥсьлэн ужаны быгатэмез сярысь, вераз кун азьмурт. 61 миллион манет висъямын луоз пичи но шоро-куспо уж бергатон удысъёсты азинтыны. Коньдон вуоз федерал бюджетысь. Экономикаез азинтонъя Россия министерство элькун проектлы умой дунъет сётӥз. Со сярысь вераз Элькун тӧролэн нырысетӥ воштӥсез. Александр Свинин пусйиз: Удмуртиын ужаны кутскоз «Тон уж бергатӥсь» программа но. Со улсын уж бергатон удысын нырысетӥ вамышъёссэс лэсьтӥсьёс пӧртэм ӧръёсын юрттэт басьтыны быгатозы. Озьы ик юрттэт сётоз азинсконъя корпорация но. Ватсалом на: федерал центрысь коньдон микрофинансирование, дышетон но шугъяськытӥсь юанъёсъя юрттэт сётон, егит предпринимательёслы нимысьтыз саклык висъян, экспортын юрттон ӧръёсын кутӥськоз. Александр Свинин ик туннэ ивортӥз: элькунын гурт удысэз азинтонъя выль программа кылдытэмын луоз шуыса. Кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез пусйиз: матысь кык арлы ужан радлык гурт возёсъёслэн кивалтӥсьёсынызы кенешыса, вераськыса дасямын луоз. Но туннэ вераны луэ ни: 1 миллион тонна йӧл поттон — элькун понна быдэстонтэм ужпум, но удысын бадӟым лыдпусъёс понна вожвылъяськон уз быры. Йӧл поттӥсьёслы элькун но федерал юрттэт одно висъяськоз. Федерал программа улсын ичи процентъем кредит басьтыса, выль скал гид пуктӥзы Вавож ёросысь «Луч» колхозын. Туннэ фермаез усьтӥзы. Элькун кивалтӥсьёс но мукет ёросъёсысь гурт возёсъёслэн тӧрооссы юнме ӧз вуэ. Таӵе ферма Удмуртиын нырысетӥез. Вань оборудованиез быдэс дуннелы тодмо брендъёслэсь. Пырозы татчы дойке, та палаз 13 пыроз, та палаз 13 пыроз. За раз можно 26-сэ кыскыны скалъёсты. Таиз аппаратъёсмы, таиз Афилаб нимаське, кудӥз возьматоз жирность скаллэсь, кӧня йӧл кыске. И ваньзэ скал висе-а, уг-а, ваньзэ соослэн пыдазы луозы на пидометръёс. Скалъёс султозы но, соослы аппаратъёс пуктылозы кык доярка. Выль ужан тӥрлыкез дунъяны вуизы возёсын азьвыл аръёсы ужам ӧнерчиос но. Соос пыр вань технологиос потӥзы. Котькуд вуэм выль оборудованиез эскеро, ӵошато. Мукетгес та оборудование милям Гурезь-Пудгаын вань ини таӵе доильный займы, «Ёлочкамы» но. Таиз мукетгес, но всё равно валамон учкыса. Сояз гидын милям компьютеръёсмы лыдӟо вал скаллэсь данныйёссэ. Ошейникысьтызы, чыртысьтызы, а таязын пыдазы тыремын луоз чипъёс скалъёслэн и лыдӟоз чипъя. Лэсьтӥськонлы 105 миллион манет кошкиз, 30-зэ пунэмен басьтӥзы. Гуртоослэн чакламзыя, выль ферма 5 ар ӵоже ас дунзэ берыктыны быгатоз. Да, тае лэзим ке ми, ещё 100 йырлы мытом скалмес кыскыны-а кудӥз. Али 950 йыр, сое луоз ни 1050 йыр. Вуоно аре. Улӥськом ке, ужаськом ке, сяна маке но пуктом. Тӥни одӥг али скал гидэс ми татчы пуктом скалъёсты, а созэ сэрттом, и отын луоз милям ещё пуктом ичи сукозойный двор шуиськом сое, и родильное отделение. Лэсьтӥськонлы быдтэм коньдонлэсь ог люкетсэ берыктозы элькун бюджетысь. Программая одӥг пудо интылы со 50 сюрс манет луэ. Александр Свининлэн верамезъя, та выллем ик субсидий висъян амал ужа федерал инлыкен но. Элькун кивалтэтлэн туннэлы валтӥсь ужпумез — со коньдонэз Удмуртие вуттыны. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош «Лэсьтэмын Удмуртиын» яке «Сделано в Удмуртии» пус улын вузкарон понна сертификациез ортчем ужбергатӥсьёс ватсаса юрттэт басьтозы. Соослы инты висъямын луоз магазинъёсын но нимысьтыз вузкарыны усьтэм интыосын. Кылсярысь, чугун сюрес вокзалын. Со сяна, микрофинансъёсъя фонд ичиатэм процентэн кредитъёс висъялоз. Ватсалом на, ужбергатӥсьёс сертификациез дун тырытэк ортчыны быгато. Чугун сюрес вокзалъя вань мукет иворъёс но. Вуоно арысен ини Ижкарысь Москваозь кык этажъем вагонъёс ветлыны кутскозы. Со сярысь вераз Горький чугун сюрес огазеяськонлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Александр Лапшин. Соос али вань ни Казань — Москва, Москва — Адлер маршрутъёсъя. Нош выль арын, нырысь чакламъёсъя, гужемысен кык этажъем вагонъёс Ижысь но ветлыны кутскозы. Ар кутсконын дышетэмын луозы ӧнерчиос, дасялозы вагонъёсын паркез. Пумиськонын ик верамын вал лыдпусъёс но. Туэ выльдэмын 145 иськем чугун сюрес. Вуись арын сюресъёс быдэсак выльдэмын луозы. Соку поездъёс час куспын 120 иськемез ортчыны быгатозы. Можга карын йӧскалык гимназия пуктыны быгатозы. Дышетсконниез школаосын выль интыос кылдытонъя федерал программа чотын лэсьтыны луоно. Выль гимназия кылдэмен быдэс карын тодон-валан сётонэз одӥг сменаен гинэ радъяны луоз. Али Можга карын 6,5 сюрс пиналъёс дышетско. Со дыре школаос ваньзэс тэрытыны уг быгато. Туннэ 4 сюрслэсь ятыр гинэ интыос лыдъясько. Югдур воштӥськыны быгатоз йӧскалык гимназия пуктэмен, вераз карысь дышетонъя управленилэн кивалтӥсез Андрей Слободин. Али проектъя кенешонъёс нуисько. Дышетсконниез 825 яке 1000 интылы пуктыны луоз. Та нуналъёсы шаерысь вань школаосын шулдыръяськонъёс радъясько. Оглом элькунэз басьтоно ке, Выль арлы но Ымусьтонлы сӥзем ужрадъёс шаерамы 1000-лэсь ятыр луозы. Чакламъёсъя, отчы 200 сюрслэсь ятыр адямиос пыриськозы. Нош туннэ Дэри ёросысь Шор Постол школаын ортчем нылпи празднике вуылӥз Светлана Добрякова. Чузъяське Выль арлэн валтӥсь кырӟанэз. Быдэс Россиын сое быдэсто ини 1905-тӥ арысен. Солэсь кылъёссэ гожтӥз гувернантка луыса ужась Раиса Кудашева. «Ёлочка» кылбурез «Малютка» журналын печатласькиз. Кык ар улыса солы гур кылдытэм аслаз пичи нылъёсызлы шуыса тодосчи Леонид Бекман. Со дырысен Выль ар кырӟан вӧлмиз бадӟым кунамы. Кызьы семья Дэри ёросысь Шорпостол школаысь покчи классъёсын дышетскисьёс вож кыз котыртӥ кырӟаса бергало. Кинэз гинэ ӧвӧл татын: рыцарьёс, пиратъёс, гномикъёс, бубылиос. Анай-атайёс нош учкыса, оло, асьсэ пичи дырзэс малпало. Али тани нылпиос капчияк мамаослы, милемлы умой капчи луэ мынны. Вань костюмъёс, можно, уксёед вань ке, пожалуйста, мын но басьты. Ну, по сравнению соосыныз, сам каждый костюм азьло индивидуальный вал. Али костюмъёс вань ке но, соос одӥг кадесь. Тихо! Кажется, Дед Мороз идёт. Мороз, устроился! Мороз, устроился! Кызьы нош шулдыръяськон Тол Бабайтэк? Выль аре со нырысетӥез, кин малпанъёсты быдэстэ. Кыӵе со Тол Бабай? Чебер, бадӟым, умой. Тыныд кузьым но кузьмаз-а ни? О-о. Мар кузьмаз? Машина. Шорпостол школае вож кызэз бадӟым машинаен вуттӥзы. Вань ужъёс катъёсты, куронъёсты чакласа быдэстэмын. Гурт администрациен, нюлэс возёсэн огкыл юнматыса. Ёлкаез пуктон азьын ми ваньзэ чакласьком, ӝуждалазэ но басьтӥськом, пиналъёс медазы усе, медазы канжаськыса но усе шуыса, ваньзэ сое чакласьком. Озьы ик учкиськом пожарнойёслэсь куронъёссэс но, тани толон ветлӥз ми доры со, ваньзэ учкиз. Пожарнойёс ӟеч дунъет сётӥзы вож кызэз пуктэм ласянь. Татын эшшо одӥг индылон вань на: уг яра гирляндаа со шылыны. Нош шулдыръяськон ласянь нокин чурыт куронъёс уг пукты. Эктон, кырӟан, пӧртмаськон — кӧня мылкыд сузе. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эктоника удмурт шаертӥ юмша. Чапак таӵе пуштросо шудон малпазы милемын ӵош ужась эшъёсмы Выль ар азьын. Горд машинаен эктоника. Егитъёс шаерысь ёросъёсы гастрольёсы мыно. Чапак озьы кутске шудон. Соин шудон понна нимысьтыз приложение телефонэ интыяно, телефонэ интыям бӧрсьы нимысьтыз кулэ календарь, кытын ке но со мынам вань. Тани со, тани таӵе, тани календарь. Вот, приложениез лэзем бӧрсьы телефонэз та календарь вылэ интыяськоды, и отын лэзиське шудон. Шудонлэн валтӥсь героез чапак Пётр Пушкин, нош пуштросэз валамон но капчи. Ваньмызлэсь ӵаляк финишозь вуоно. Таӵе аспӧртэм но шулдыр кузьым малпазы «Эктоника» проект бордын ужасьёс кылзӥсьёссылы. Но егитъёс таин дугдыны уг малпало. Гужемлы ини выль шудон дасяны мылкыдзы вань. Туннэ понна та вал берпуметӥез ивортонмы. Выльысь пумиськомы ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.